Pernah nggak sih, lagi sedih, malah dihibur sama makhluk berbulu yang lidahnya kepanjangan? Yap, kita lagi ngomongin anjing, sahabat setia manusia sejak zaman belum ada wifi. Anjing itu asalnya dari serigala, tapi entah kenapa sekarang hobinya tidur sambil ngorok. Hidung anjing itu super canggih. Dia bisa nyium bau yang bahkan kenangan mantan aja kalah jauh. Anjing juga bisa ngerti emosi manusia, makanya pas kamu sedih, dia datang. Bukan buat solusi, tapi nemenin. Tapi giliran dengar kata makan, dia langsung lupa empati. Auto sprint kayak dengar azan maghrib. Kalau kamu punya anjing di rumah, peluk sekarang. Kalau nggak punya, minimal kirim video ini ke yang punya.